pleser yw cyhoeddi mae Enillydd Medal Bobi Jones yn Eisteddfod yr Urdd, Sir Gaerfyrddin 2023 yw Seb Landais. Credu bod Seb yn chilled. Hynod o chilled. Daw Seb o ardal Pen y Bont yn wreiddiol, ond mae'n mynychu Coleg Sir Benfro erbyn hyn. Does neb arall yn ei deulu yn siarad Cymraeg. Mi oedd hi hen fam-gu a thad-cu yn siarad Cymraeg, ac wedi sawl cenhedlaeth, mae'n braf clywed fod y Gymraeg yn ôl yn y teulu ar wefusau Seb. A fel llawer o bobl yn y cyfnod diweddar, mae wedi dysgu Cymraeg ar-lein ag apiau fel Duolingo. Mae wrth i fodd yn ymarfer siarad Cymraeg pan mae'n cwrdd a phobl Cymraeg hefyd. Wel, ni'n gwybod bod yna gefnogaeth enfawr y tu ôl i'r ddau yma, a wy'n disgwyl clywed hynny nawr wrth bawb sydd yn rhan o'r seremoni y prynhawn yma.